ашылған нұр, сөзің кәусәр бал мекен. Бұл ғаламда сенен асқан сірі біреу бар мекен. Әлем бэнд тобы 20 жылдық тарихы бар әнге жаңа дем бермек. Бұл туынды 3-4 аптада жарық көреді, себебі індеттің әсерінен үйлеріне кеткен. Жақында жиналып, жұрт назарына ұсынылады дейді. Қазақстанда үлкен музыкалық додаға қатысқан болатынбыз. Сол кезде Музарттық ағаларымыздың ретро әнін таңдадық, сенің көзің деген. Адамдардың көңілінен шықты. Ал бұл әнді коммерциялық тұрғыда аға деп шешкен. Тобымыздың продюсері Алмас Бекш ағамыз Музарт тобындағы ағаларымен келісіп, сол кісілердің ақ батасымен, келісімімен енді біздің орындауымызда сол әнді тыңдай алатын боласыздар. Boys Band кезінде аты шулы бейнебаяндарды түсіруші еді ғой. Содан болар жігіттерге деген теріс ойдың ел арасында қалыптасып қойғаны. Көбінесе жүрген жерімізді хайп, жүрген жерімізді қара пиар деп білетін. Ал енді олай ойламайды, себебі Әлем Band ағаларының жолын берсін дегенге ырымдады. Бірақ әнге өздерінің ерекшеліктерін қосқан. Айта кетейік, топтың дайындап қойған бірнеше тректері бар. Оған қоса жаңа жобаның басын бастамақ. Жастардың форматындағы бір жоба жасайын деп отырмыз. Жоба туралы кішігірім мәлімет. Жобада әнде, биде, сұхбатта, әзілде және басқа да қызықты өзіндік айдарлар орындалатын болады. Олай болса, сіздерден күтетініміз көп. Сәттілік!